kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mat. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛŋut kɛn kɔn rɛy ruac dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛ ji̱n deri nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Deri subscribe kiɛ deri notification bell deri jɛ tuany kiɛ luth kɛ bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ kɛ thuk nɛn ti naath bikɛ cua liŋ i̱ ɛ gua̱a̱. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ 400 kɛp kä ji̱ wec ɛ kumɛ. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mec ti 400, ca lat ɣöö ca kɛp ɛ kumɛ. Bi kɔn cu rɛy ruacɛ dan go̱o̱r kɔn ɛ den liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca mec ti 400 kɛp rɛy wec kä South Sudan, ŋäc kɔn ɛ South Sudan, nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, tëëkɛ ti ŋuan ti ci rut in la̱r thi̱n ɛlɔ̱ŋ. La ni diaal ti kɛn kɛ mec. Nɔmɔ ci kumɛ yuk jɛ ɣöö dɔ̱ŋ mec dee kɛ kɛp kɛ kui̱ ɣöö näk na rot yɛn kɛn ciaŋ. Dee ni tin te rɛy wec kä Equatoria, cikɛ rot yɛn rialikä ɛn ɣöö bikɛ mec thol tin ji̱ wec thiriɛk, ce̱tkɛ mɛn ca lat. Ca lat ɣöö cikɛ rot rialikä. Ca lat ɛ ram mɛn dan lat Lieutenant General Thoi Cany Rɛt, ɛn Thoi Cany Rɛt, cɛ lat ɣöö ca ruac ɛmɔ ca jɛ la lät, jɛn South Sudanese People Defense Force, Assistant Chief Defense Force for Operation la jɛ ram dan la kuäär ɛn kɛp mec rɛy wi̱i̱ni tin kɔn wa kɛp thɔŋ mi kiɛ duɔp dan ɛn kap kɛ mec kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ni tɔ̱tɔ̱, ɛ jɛn ram dan la kuäär. Ɛ jɛn ci ŋuɔ̱t ɛ tɔ yuɔr piny ɔ ki ɛn ɣöö ba wec ɛmɔ mi cɔal kɛ Terekeka, ba mec kɛ bakɛ kɛp kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk thi̱n. Ci kɛn mec ti tiɛɛni kɛn mec ti di̱t kɛp kä ji̱ wec ɛ thil ko̱r. Mec ti tiɛɛni kɛn mec ti di̱t ŋäc yɛn kä tëëkɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti la wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ kɛn mec ti tiɛɛni tin kɔn tin te kɛna. Ci kɛn ɛ kɛp mec ɛ tɔ̱, ca lat ɛnɔnɔ. Ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö kɛ kɔr juɔkä mëë pay wee cikɛ mec ti cuɔp kɛ 100 kɛp. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ mat mecni diaal tin ca kɛp rɛy wec kä Terekeka kiɛ Terekeka cikɛ cop kä 400. Kɛn mec ti 400 ca lat ɣöö ca kɛp rɛy wec ɛn wi̱ni kä Equatoria. Mɛn ca lat ɛ General Cany ɛ jɛn i̱ mɛn kap kɛ mec kɛ kui̱dɛ kiɛ mɛn kap kɛ mec kɛ jɛ, cɛ lat ɛ jɛn inɛnɛ. Ɣöö bi mal ti wanɔ kɛ ɣöö ɛn rɛy wec kä Equatoria kiɛ rɛy wec kä South Sudan, cɛ tekɛ gaat ti ŋuan ti na̱k kɛ naath lɔrä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn daanɛ kap kɛ mec kɛ jɛ rɛy wec kä Equatoria. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä bɛ wä rɛy wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Ɛn nɔmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam. Cɛ lat nɔnɛ ɛn ka̱m i̱ ni tuɔɔk kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 9 kä pay 6 ruɔ̱n 2023 ruacɛ daanɛ ci kɛn ɛ lat. Kɛ kui̱ mec ni kɔn kap kɛ rɛy wec kä Equatoria. Ca lat ɣöö cuɛ tekɛ rual mi di̱i̱t kä Mundari kiɛ do̱r in cɔal kɛ Mundari kɛnɛ dec ni kumɛ tin la dec ni South Sudan. Ca lat ɣöö kɛn payam ni da̱ŋ wäl ca kɛ thol. Kɛ gua̱thidan tuɔɔk jɛ cɛ tekɛ ko̱r bä kam dec ni South Sudan kɛnɛ ni ti kɔn tin cɔal kɛ Mundari ni kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö kap kɛ meckiɛn. Nɔmɔ ɛ wa cua jɛ rialikä ɛ jɛn gua̱thidan tuɔɔk kɛ mec kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn payam ni da̱ŋ wäl ca kɛ thol, ram in dan la kuäär kiɛ commissioner in dan kɛp Terekeka kä Equatoria. Duŋdɛ ɣöö kuackɛ pekdiɛn kɛn mec tin ci kɛn kɛ thol. Kɛn mec tin kɔn cop tenikiɛn, ca lat ɣöö kɛ mec ti cop kɛ 400 ɛn tämɛ. Go̱o̱r kɛn ni mal ɛn tämɛ ci mal mi tɔt bɛ rɛy wec kä Equatoria ca lat inɔnɔ kɛ ɣöö ɛn Terekeka cɛ tekɛ ti ŋuan ti ci rɔ la̱th thi̱n ti näk na rɔ thi̱n ce̱tkɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ko̱r ti̱ti̱ kɛ ko̱r ti go̱r ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi ca tuɔɔk ɛn ni ɛ Lieutenant General Thok Cany kiɛ Thok Cany. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ɛn ca lat ɣöö cikɛ mec ti cop kɛ 400 ci kɛn kɛ kɛp kɛn ni ti kɔn ti la ji̱ wec rɛy wec kä Equatoria. Di yɛn nɛn kä jɛn thur nɔmɔ. Ɛn ɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ jɛn bi nyuak anɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn lat kɛ kɛ thok nɛn ti naath dee kɛ cop guänh di kɔ̱kiɛn go̱r kɛ dee kɛ wä thi̱n. Cu jɛ pär wi̱c ɣöö ji̱n bi nyuak anɛ kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wi̱c ɣöö ji̱n bi subscribe. Kä cu jɛ pär wi̱c bä ji̱n bi notification bell kiɛ löth bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr mi pay la rɛc bɛ cua bee kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.